Sigurno je ljubav kada ti se srce širi na svaki dodir dok osjećaš igru svih vaših tela. Sigurno je ljubav ako osjetiš da je tvoje primanje ljubavi isto što i davanje. Sigurno je ljubav kada se u spoju vaših bića stvara svetlost koja isceljuje vremenske linije. Sigurno je ljubav kada uz nju osjećaš mir. Sigurno je ljubav kada osjećaš kao da ste jedan iz drugog iznikli. Možda je ljubav kada u tuđim očima vidiš bol svojih pretkinja. Možda i kada kroz njih osjetiš svetlost svojih potomaka. Možda je ljubav kada baš te oči tebe izaberu. Možda je ljubav kada pomisliš to je to. Možda je ljubav kada sumnjaš. Nije to ljubav ako moraš zbog nje da se uklapaš u tvrdi povez knjige u kojoj ne piše ništa o tebi. Nije to ljubav kada pristaneš da budeš replika nečijih želja. Nije ljubav ako si pogrešila svaki put kada si izabrala sebe. Ne žali za onim koji želi da te uklopi u saksiju sa semenom svoje želje. Veruj mi mala, ljubav te uvek traži, a ta ljubav o kojoj sanjaš živi u slobodu o kojoj maštaš. Takva kakva jesi i ti si u nečijoj molitvi. Ta ljubav će isceliti sve ranjene želje u tebi.